Ulukunchi pen karbi archon ka cheleng atowar kasilampon pabenghoy. Nijang karbi ang long Amri constituency kaparlo, ulukunchi lapen karbi archon kachehla atowar PWD asay ka matumpen kasilampon pabenghoy. Bangso atowar kasilam laki, ulukunchi lang lu arong pen nang silam si karbi arong an abangke kupi ko son pen lo ni ington pon koklo. Lapuson say kang ton pon kok abangke radatum manghudun pronglo. Bangso atowar kasilam along kepabeng pon hoy ajok karbi archon arong aradatum si rong rup paching thurji paching thurthe pusitame alangli arpulo lasi lapuson radapan kapamanghu kochong thuya say abang alangli klem kledet nang jia podlo puta alangli tumpen ningje rinti lapen labang so atowar puthot alangli hin pen cheklem pon thua sonte me parji puta alangli tumpen chuning ripon pado akahay diu phingos lai alangli CM nang hichaklo nilitum jongse MSC election jongse nang vote na piwen na pahajet pulang ke labang so atowar lukun chiap tu duke pian ke ni black tuping nang patang ko kuselang ni nang hichak wa phita langli dak tiwala pen karbia hoyan selangli rabis nang thok preference nang ten kok la karbia hawara jon gelang di pas nang ten kok anil tum ratum ko ane kisum bojar hithi kolat chujor cholang tani tum ko ane kisum dokok lo ase labang so atowar kilong hi phan naw tum labang so atowar katora jok ko ane nil tum dak sang dong me ate karber chon mokin dur la ching thorong proxy angkang karbiro kep do na thu la ana munit ahong khatong alang itum labang sotwar na kelang la jok chujor chulang ta nilitum ko ane kisum ada bayi proxy li ne por se wi kep le rong po bayi kep kiling pot bayi krihnian le rong po ane parang phong le yor non hanso le yor non habuyar pharo pote dak kep la pa se long chol lo atheke ko pe thelela towar katora jok towar katora jok si leha dor ke kom jon ko jor pen towar nang bonai bom pen ebeng an nang bonai chot labang so putha ko pisi pudanji labang so ebeng angka nakabonai chot je alang li diu phingos lai kamatha ko pene nat ahin nang munit tum kamatha ke hey chilang rong punang nak lo atheke nilitum hawar ahoy an nang bonai chot la puan ke nang bonai ne de aposi hey ke chilang ko te chok che labang ke nang litum kamatha ko sonni ja nili kamatha weche hey reng rapet do rapet chorapet nang kusi litum vote kipi ahut election hoy ke nang ke than non ja lang li dak tiwarong ase tarang thok chok ku polete kar tum hanse na koi soilo